Ndithetha nani ndinilinda apha ngaphandle, enzela uba niqhubeke kakuhle nikhululekile. Kodwa bendize enkonzweni actually. Bendize enkonzweni actually. Bendingazange ushumayela. Kuba ndiyazi into yoba aba sibanike into yoba bashumayele. Bashumayele konela kuno. Kodwa ayandidla amazwi athi ndinganikalinda kude kufike imini yokukhululwa kwabo. Niyazifunda isibhalo, niyaziva izinto ezithethwayo pha esibhalweni. Kukho ibali lentombi ezilishumi ezazilinde umyeni. Umyeni wafika ngelakhe ixesha, abantu bexesha labo sebediniwe. Ingxaki esinayo singabantu ukulinda, and le nto yokungakwazi ukulinda isikhosta ubomi bethu, ide yenze into yoba silwe bengamelanga uba siyalwa ngenxa yokoyiswa ukulinda. Iintsikelelo zethu sonke njengoba silapha nje ziyalindwa, kuba izo zethu zezikaThixo. Usinika zona izezakhe asiphe. Ingxaki yethu asikwazi ulinda. Ngoku engakwazini ukulinda kwethu side silwe sodwa. Le nto yokurhuquka komntu ukulinda intsikelelo yakhe imenza into yokuba xa eye next door abone yase next door ifikile, afune into yokuba uThixo yena uthi makathini. Uba ubusazi into kunexesha lakho nawe, uyibona nje isina imvula apha next door iyeza nalapho kuwo. Imvula ayenzi le nto kuna emhlabeni wonke ngexesha elinye, ina kwintaba ngentaba. Injalo ke nempilo yethu, njengoba sonke sasikelelwa nje singekaphumi esizalweni sethu sikamama, kodwa into eqinisekileyo ile yokuba sisikelele, kodwa sizuyifumana le ntsikelelo ngemini enye ngexesha elinye, kuba asizange sazalwa ngemini enye ngexesha elinye. Kufuneka ke ngoku xa sikhonza uThixo sifunde ukulinda. Ilinde le nto ifunayo, asithi suyifune, kodwa khawuyilinde ukwenzela uba uyinikwe, ungayithathi ngokwakho. Kuba once uyithathe ngokwakho iyayeka uba yintsikelelo, ijike ngoku ibe yintoni? Ibe kukufa kuwe, ungakwazi uyofika apho ufuna uthini ufika khona. Masizame sifunde ukunyamezelana nokulinda, nokwenza into yokuba sifunde ukuzeyisa. Ento ezintathu ndizibala zinzima apha ebantwini. Kuzeyisa, bonke abantu bafuna ukwazi uba bazintombi zobani, abantu bafuna ukwazi uba bazito zobani. Kunzima ukuthini? Ukulinda. Ngena amakhansela nini kule igame, bonke abashiyekileyo bayakhala, kanti ayikabilo xesha lantoni. La ufika ixesha lakho, noba ngubani ongafuni into yokuba usikeleleke, uyaxoka uzawusikeleleka. Ayikho ineed yokuziwarisha ngentsikelelo, because ayoyomntu, ekaThixo. Akukhaliseki nokuba kuthiwa umntu akakufuni, noba kuthiwa ke yinkokheli efana nam la ikufuni. Xa ufuneke usikelelekile, uzawusikelela, ungasusikelelwa yiyo nje.